Kicengsi adab kimi kardom kadu kawe Garbitish 2.0 YouTube channel long kilangara do ana fans tame lapen pini nali tuma fan la so video long naki wan pi mate naki than ponji labang ki PM Kishan 22 installment command 2 arnisi kilong jima la so putak se nali tum panang than puchini ponik po lapen PM Kishan offline online koson si ka apply ning ji ko PPA documents si kinang ji la so putak sta minili nang tan pachini ponik po jong sinalitum la so YouTube channel along nang kahumri milang pulike chingon penalitum subscribe ikon lapen videos taminalitum share ponikon tangte non PM Kishan 22 installment command 2 ni sikelong jima la so details le lang polonang lapen chethan polonang tangte non pathek pen chethan polonang 22 installment PM Kishan command 2 ni si kipi ponji mate kelong jima la pangso puthak lapen labangso 22 installment long le aprang nani tum ko PPSI si ki claim ning sima la so puthak stami ethitini alam chithan polona lapen koson si PM Kishan non akimi ke apply ning ji offline lapen online lapen documents ko PPSI si kinang ji la so puthak stami non labangso video long ethitini alam chithan polona kecheng sinari tum panang than pechini ponik po PM Kishan 22 installment abang command to ni si kelong jima labang so puthak lapen 19 director 21 installment labang ke labang sachiklo 19 arnisi government ahin pen surihini stami PM Kishan nong amen kido tuman mate beneficiary tum panan labang so tangka bang pipon lo 19 arnisi lapen la 19 is 19 arni ki pipon labang ke 21 installment lo lapen pinang an abang pu abang pitum bang ke long don iglo lapen pinang atum bang ke long don ig etum stami dola kopia the si alang litum long ig edet lo la 21 installment labang ke nalitum stami chini gon alang litum la EKYC lapen land verification mate land update bank details la update alang litum claim cleared report si labang so PM Kishan la 21 installments tami long dun igedar lo asila non 22 installment long le aprang nalitum labang so sai bang claim ikon lapen 22 installment ki long ponji labang ki non kiwang ji February kalipulte March 2026 la February achiklo long le pulo tangte March achiklo silong ponik po stami government hin penon mat ke official announcement pipon pelang adet aputhak stami lapen farmer must ensure EKYC land verification and bank details are updated nasinalitum ki claim ng GSI bang kalahilo nalitum PM Kishan stami EKYC ki claim ng G kinangsot jong si EKYC claim clear reading ulo pulo tangte nalitum claim vek nang po EKYC labang ke example bank long ason lo bank accounts tami nalitum update de lapen bank along visit am dia reading ulo pulte bank accounts tami EKYC ki pinang ji kinang sot jola sonsi PM Kishan along tami EKYC labang ke claim nang ji labang ke kinang sot lo lapen hala land verifications tami nalitum claim nang po lapen nalitum bank details tami choglim pen nalitum kai case tami update ver nang po lalo lapen PM Kishan koson si akimi ke apply ning jima pulo tangte nalitum online pen tami apply ikme online pen ke apply ji apa nalitum nahok dam de pin pen tami nalitum mina mobile pen tami apply ikme online labang ke online ke apply ji apa nalitum PM Kishan official website long dam nang po oda nalitum farmer concern long lang dam lo prote new farmer registration pulong ji farmer new registration long ber nang ber de pen api nalitum aadhaar number ber nang po lapen OTP ai hui nalitum fill up nang po OTP fill up det pen api oda registration online registration of form chingpu ponik po so form along nalitum mobile number bank details land details lahai nalitum fill up dun nang po fill up thai pen api land details bang ke nalitum la upload ning ji kinang sot lapen uploaded pen api nalitum puthot KYC claim nang po ke EKYC claim igder lo pulo tangte nalitum application labang ke successful submit ikpo lapen nili ke apply pita doi golo sepen penana tumbang ki kilong atum siki onglo lapen anta pending atum dolang lapen kareje atum stami penang an doi glo lapen pending atum bang pan bang ta nili bang ta jata claim thek po lapen la approve tang tumbang ke KYC
EKYC lahai bang claim ik thailo latum offline EKYC lapen nakari jega tum phan bang ke nili puthot akimi iri apply to pomlo lapen nali tum stami status applied it penafi acknowledgement al number long lo so number penali tum stami batai si check ikon lapen offline ke apply ning ji a process bang la son lo koson se offline bang ke apply ning ji ma plo tangte te bokhet CSC center mate common service center kali plote nali tum agriculture office kali te nali tum revenue office la ke thoma dim nali tum dam nang po stame hodak nali tum ariang se dam igri nali tum Aadhaar card che ponang po original lapen xerox copy lapen land documents tame original lapen xerox copy photo nali tum che ponang ji lapen bank account la ponang po la pon lo pulo tang te nali tum afan hoda form isi long exi offline ke apply ji a form halo so form bang ke nali tum fill up nang po fill up get pen documents bidun si documents pa bondon si nali tum submit kang nang po lapen submit lo pulo tang te alang li tum acknowledgement alu nang lodon ikje labang so acknowledgement alu labang ke nang itum be ko nang po lapen alang itum dak verification ji apan 1 week ba 2 week an nang kokji kalite 1 month tamin nang ikok athe as nang itum chonghong ikon alang itum verification tang igelo pulo tangte nang itum apan adjust tami agriculture office pa revenue circle bes tami nang itum apan just notice pange nang pik po jalalo lapen non ke apply bang ke apply that post tami documents ko PPS on sikinang jima pulo tangte ili klarda galam nang than pichini ponik po Aadhaar card mandatory Aadhaar card duwek nang ji bank account tami duwek nang ji bank account pulo tangte nani tum Indian Post Payment Bank le pidonon jongsi du pulte available pulte avilang pulte nani tum prabjen pen apply ikon Indian Post Payment Banks lapen Indian Post Payment Banks nani tum jongsi pidono pulte la banke thang a problem ke avelo stame jongsi nalitum malong Indian Post Payment Bank savi pelotang te Assam Gramin SBI stame nalitum pidun ikme stame Aadhaar card pen link tu fake nangji lapen offline stame land records ba nalitum cheponang po land records labang ke khasra mate khatuni jamabandi lai records nalitum ponta cho stame offline ke apply nali tum longjong se land records bate longle pota avi pulutang ti nali tum area ye malong dampen odak pen isialo wanang po holo solu jong se nali tum pilo pulte land records tami nali tum pidun de data chokji lapen mobile number labang tami notary lo nali tum pidun po lapen address details lapan nali tum Aadhaar le pidun de chok kalte voter ID nali tum pidun te chok eklo lapen number 4 along tips to ensure payment nalitum payment kai ki kelong verji apan dong nalitum PM Kisan no amen do pulote payment kai ki kelong verji apan nalitum KYC claim nang po KYC hini do bank long stami KYC nang kok titi lapen PM Kisan no stami KYC claim nang kok la hini stami nalitum claim nang po nalitum bank account la bank kai ki stami active ver nang po mate deposit withdrawal bank account nang po lapen nalitum land records jong si update dia reading ulu pulte lata nalitum update nang po lapen kapre so nalitum chilang ji pulte nalitum beneficiary status long ber nalitum details hai bangke chilang pon ikmilo jola hello nili la PM Kisan update na kiwan pi la bangke lapen 22 installment la bangke non ciklo journey dola la ciklo journey ba jonthom Marsa ciklo bangke 100% la jong se February ciklo long le pulte tami Marsa ciklo poipis tami adet la bangke pathik pon pela si puthot nili want to pompo PM Kisan la 22 installment update la bangke lape nona kimi ko PPS on si kimi scheme kiklang ma ko son si kai planning sima la hai puthak tami nili la so YouTube channel long si update ponik po Ase nalitum la so YouTube channel la bangke subscribe ikon lapen video nalitum share ponikon